Bismillahirrahmanirrahim. Fikih ya, dulu itu tentang syarat sholat sebelum pelaksanaan. Ada berapa Mi? Masih ingat? Syarat sholat sebelum pelaksanaan ada berapa? 5 ya. Yang pertama masih ingat apa? Suci badan dari hadas dan najis ya. Toharatul a'do bahasana di sini ya. Toharo itu suci, bukan bersih, beda ya. Di dalam Islam itu bahasanya suci, bukan bersih. Karena ada yang bersih tapi nggak suci ya. Jadi suci itu lebih khusus. Toharatul a'do, toharoh itu suci, al a'do itu jamak ya, dari a'do itu artinya anggota tubuh ya. Anggota tubuh itu kan banyak, tangan ya, kepala, kaki, dalam kaki juga terbagi lagi, di kepala juga terbagi lagi ya. A'do itu jamak. Maksudnya suci seluruh badan. Ya. Seluruh badan suci ketika akan sholat. Kan ini syarat sebelum sholat, sebelum pelaksanaan. Toharatul a'do, suci seluruh badan maksudnya. Atau suci semua bahagian badan gitu, sama aja ya. Bagian-bagian badan semuanya harus suci, berarti seluruhnya begitu. Suci dari hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Artinya tidak punya hadas. Tidak punya hadas kecil, tidak punya hadas besar. Misalnya Umi nih kentut, berarti Umi itu punya hadas. Dalam agama gitu penilaiannya. Karena Umi kentut punya hadas, Umi dilarang. Dilarang sholat, dilarang tawaf, dilarang baca Quran, dilarang membawa Al-Quran. Tapi dilarang itu baca Quran tuh dengan dipegang langsung gini ya. Kalau ditalar misalnya kamu lagi mens nih, pingin baca Quran, tapi udah hafal, nggak apa-apa itu mah. Yang dilarang soalnya baca langsung ya. Kalau ditalar mah, tapi niatnya zikir, tetap dapat pahala. Ya. Paham Onor? Ya dijaga punya istri ente ngerti bejaan. Keur mens oge bisa zikir. Kalau hadas besar mah kayak keluar mani ya, atau head ya, nah itu hadas besar itu. Jadi harus mandi cara bersucinya. Kalau hadas kecil mah cukup dengan wudhu ya. Bagaimana nih Homi nih, misalnya punya hadas kecil, nggak lama mens, nah udah seminggu misalnya udah suci, adus. Tapi kalau mandi besar itu ya, atau adus ya, itu bukan cuma hadas besarnya yang hilang, hadas kecil pun hilang otomatis. Paham? Jadi misalnya Umi nih mau sholat, udah adus, nggak perlu wudhu lagi, nggak apa-apa, langsung sholat aja, nggak perlu. Tapi kalau wudhu juga sunat hukumnya, bukan wajib gitu. Kan udah sama apa mandi besarnya itu. Paham Anornya? Kadang kan musim dingin, aduh mandi pakai air hangat misalnya, harusnya pakai air hangat, wah varian wudhu deui jadi. Cuma kalau wudhu lagi juga tetap dapat pahala sunat gitu. Cuma kalau tidak punya hadas besar, punya hadas kecil aja, mau sholat kan wudhunya hukumnya wajib ya. Nah kalau udah mandi besar mah karena ada hadas besar gitu, wudhunya hukumnya jadi sunat. Paham ya? Harus paham itu. Karena itu keseharian ya. Hadas besar hadas kecil itu keseharian. Disebutnya ilmu hal. Tahu terhadap itu tuh namanya ilmu hal. Yang wajib itu kan itu ilmu hal. Tiap saat, tiap detik kita, akidah kita selalu bentrok ya, gitu kan, pikiran-pikiran itu. Nah, itu wajib ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid termasuk ilmu hal. Kan ilmu ada yang wajib, ada yang ya wajibnya fardu ain gitu, ada yang fardu kifayah.
Nah yang wajib ain itu yaitu ilmu hal, ilmu yang kita perlukan sehari-hari gitu. Sholat kan sehari-hari ya, jadi perlu ilmu sholat. Nah sekarang Homi belum belajar ya, ilmu ibadah haji, tapi Homi belum ke haji, nggak berdosa. Kayak itu mah bukan ilmu hal. Baru setelah nanti ada waktunya Homi udah punya biaya, udah bayar mau berangkat, tapi tetap belum ngerti, jadi ilmu hal itu. Karena harus ngerti dulu sebelum pelaksanaan. Dalam Islam itu begitu. Kalau sekarang mah belum mau berangkat, belum termasuk ilmu hal, ilmu haji itu. Tapi kalau sekarang belajar, bagus. Tetapi ketika mau berangkat, belum ngerti juga, jadi wajib belajarnya gitu. Paham? Itu ilmu hal tuh begitu. Ketika diperlukan, ilmu itu jadi ilmu hal. Itu yang wajib. Paham ya? Yang sehari-hari ini yang wajib itu dua sebenarnya. Ilmu tauhid dan ilmu sholat. Kalau jual beli kan kita sedikit ya. Kalau yang besar itu kan ada aturannya, nah itu harus belajar juga gitu. Kita paling ke warungnya beli keseharian. Jadi syarat sholat sebelum pelaksanaan itu ada 5. Yang pertama apa? Suci badannya, maksudnya seluruh badannya dari hadas dan najis. Dari hadas juga, hadas kecil dan hadas besar. Dan suci dari najis. Nah apa itu najis gitu kan? Najis itu asaiul mustaqdaru, sesuatu yang menjijikkan. Wa yahrumu akluhu, dan diharamkan memakannya. Sesuatu yang menjijikkan dan diharamkan dimakannya, itu najis. Nah kita sekarang beralih nih ke najis dulu. Kalau hadas kecil, hadas besar udah ngerti kan Homi ya? Anda ngerti ya? Hadas kecil, hadas besar udah ngerti. Sekarang najis nih, mana yang termasuk najis, harus tahu itu. Nah kalau tentang najis yang lebih terperinci di sini nih, di Sulam Munajat. Kami pernah mendorong masih ingat. Kan tadi teh harus suci dari hadas dan najis. Nah, pasuru tuha isna asaro. Di sini syarat sholat itu 12. Kalau di sini syarat sholat sebelum pelaksanaan 5 ya. Kalau ini mah tidak disebut sebelum pelaksanaan, tapi keseluruhan ini mah ya. Sama sih intinya mah, cuma cara ngejelaskeunna berbeda. Tadina ieu mah Sulam Munajat syarat sholat tuh ada 12 nih, isna asaro 12. Ini mah enggak diperinci sebelum atau sedang sholat, enggak ya. Semuanya aja ini mah. Kalau ini kan khusus ya, sebelum sholatnya ada, ketika sholatnya di sini ada juga, itu masuk rukun. Al awalu taharatus saubi. Nah, kalau di sini bahasanya syarat sholat itu yang pertama itu suci pakaian, wal badani dan badan, wal makani dan tempat sholat. Kalau di sini mah kan dipisah tadi ya. Pertama harus suci seluruh badan dari hadas dan najis. Kemudian nanti wasatur aloti bilibasin tohirin. Ya. Menutup aurat dengan pakaian yang suci. Nah, kalau di sini mah dihijikan. Harus suci badan, pakaian dan tempat. Paham Mi? Di sini mah dipisah kan? Harus suci badan dari hadas dan najis. Kemudian juga memakai menutupi aurat dengan pakaian yang suci, itu kan artinya nggak ada najis pakaian suci itu. Dan yang ketiga, wal wuqufu ala makanin tohirin, diam di tempat yang suci. Di sini disatukan Mi, harus suci badan, pakaian dan tempat sholat. Paham ya narnya? Jadi mah dipisah-pisah. Jadi kalau iya mah dihijikan. Jadi supaya ngerti perbedaan kita tuh, cara menerangkannya berbeda, tapi intinya mah sama. Kalau satu hukum gitu. Paham ya? Ini mah dipisahkan jadi tilu, dia makan. Kaji kedua katilu, iya bang. Harus suci itu pakaian anak, badana, jeung tempat sholatnya seru aja nu iya kenehnya nornya. Sama-sama aja gitu.
Jadi ulam tuh beda cara nerangkeun anak. Palarintur ulam teh. Minan najasati dari macam-macam najis. Nah, wahya yang termasuk najis, ya apalkeun war. Eta ala khomru kahiji arak. Arak itu kalau di kita mah anggur ya. Anggur malah gacap orang tua. Nah, itu arak. Jadi perasan anggur difermentasi. Itu namanya khomru. Di Al-Quran kan dijelaskan inamal khomru wal maisiru rijsun. Sungguhnya arak dan judi itu najis. Artinya diharamkan gitu. Jadi yang disebut khomru itu khomar ya. Arak bahasa kita itu teh khusus air perasan anggur yang kemudian difermentasi. Bagaimana kalau ada minuman lain Anwar, misalnya dari jambu ya, nah, bukan dari anggur nih, atau dari ketan misalnya, dari makanan-makanan yang sama difermentasi juga misalnya. Nah, jadi gini Anwar, dalam agama itu ya, khomru itu kan dinas di Al-Quran, inamal khomru wal maisiru rijsun. Jadi khomar itu diharamkan. Di Al-Quran itu bahasanya itu disebutnya nas. Apa war? Nas. Jadi apa yang diucapkan Al-Quran, yang dituduhkan Al-Quran secara langsung, itu nas namanya. Berdasarkan nas Quran. Nas itu nggak bisa dibantah. Semua harus mengimani gitu aja. Nggak bisa ada khilafiyah kalau sudah nas. Ada nas Quran. Jadi nanti Anwar Al-Quran itu ya maknanya itu ada yang nas, tidak bermakna ke hal lain gitu. Ada yang mafhum. Mafhum bisa dimanai, maksudnya ada beberapa makna gitu. Itu mafhum. Jadi bukan nas. Nah di mafhum ini kadang orang bisa berbeda Anwar. Boleh berbeda ya. Kalau dalilnya itu kurang jelas gitu. Kalau nas itu jelas, nggak bisa ke lain makna. Inamal khomru kan disebutkan hanya arak. Inama itu hanyalah arak itu, wal maisiru dan judi itu rijsun, najis, diharamkan. Disebutkan khomrunya begitu. Itu nas namanya. Kalau begini gimana? Wala takul lahu ma'uppin. Janganlah kalian mengatakan kepada kedua orang tua kalian itu gitu. Umi kata teh dosa. Cacak bilang dosa. Kumaha lamun leuwih ti hambung leuwih gede dosana. Paham? Tapi itu mah maknanya bisa banyak, bukan cuma kamu nih TV maning gua ngalaban ke orang tua ngegelut orang tua lebih gede dari sana lah. Gitu tuh lamun si anak nu salah gitu nya. Itu mah kolotna nyuruh berbuat maksiat, moal aya sih nya. Mesin pencuri ge moal mungkin nyuruh anaknya mencuri deui, tapi bisi ya mah da manusianya mun teh mah aya kolotna geus lieur mun teh mah nitah anaknya berbuat jahat. Eta mah anaknya berhak menolak, tapi tetap secara baik-baik nolak. Oh malah disuruh baik mah tuh temenang nolak, wajib taat. Umi ya kita teh siap, rak langsung pergi. Itu yang terbaik gitu ya. Tapi mungkin perlu gue dikurun dulu, nggak apa-apa, nggak salah. Kalau nepikan nunggu mama teh kayak gitu nya siap mah siap. Ditahan lah supaya teh ya gitu. Nanti kesal orang. Wala takul lahu ma'uppin, eta mah bisa berbagai makna. Bisa meningkat gitu ya. Itu teh paling rendah bilang teh. Wala takul lahu ma'uffin Al-Qur'an. Janganlah kalian berkata kepada orang tua itu uppin. Bahasa gitu. Cuma kalau ada bapak ya, nah, kewajiban pertama tentu ke bapak, kepala keluarga. Baru kalau bapak nggak ada lagi di luar misalnya atau malah meninggal atau memang cerai misalnya ya nggak sama bapak lah, baru ibu.
Kalian nih Anwar, Muin, Hasan, Tete udah kerja nih. Lapor ke bapak. Wajib tuh teh. Saya bapak kurunya iya dari mana? Keuangan yang berketerima itu. Kalau tidak baik bapak nggak boleh. Bapak punya hak ngelarang gitu. Kalau baik ya silakan gitu. Tapi kalau kalian nggak lapor juga bapak nggak masalah sih ya. Itu mah sopan santun aja gitu. Cuma kalau kalian ngasih tahu enak, pahalanya lebih besar gitu kan. Kan bapak dilibatkan gitu. Mau beli apa-apa bilang dulu. Walaupun mungkin bapak hari itu tuh bilang oke. Bagusnya bilang dulu. Jadi ketambahan pahalana gitu kan. Bapak teh memantau kan kepala keluarga, bapak teh harus tahu. Karena kan dihisab tuh begitu ya. Dapat harta dari mana, dibelanjakan kemana. Itu tanggung jawab kita itu. Jangan sampai salah gitu. Bapak kan orang tua. Kalau bapak tahu kalian berbelanja dari hal yang baik, bapak pasti setuju ya. Setuju. Cuma kalau kalian bicara itu kebaikan kalian sendiri gitu maksudnya. Pahalanya bisa berlipat gitu. Kan di dalam hadis disebutkan ridho robi piridol walidi. Ridho Allah itu digantungkan kepada ridho bapak, bukan walidaini. Kalau walidaini dua ya Anwar ya, ibu bapak ya, tapi bahasa hadisnya walidi, bapak wungkul. Ridho robi piridol walidi. Ridho Allah itu terhadap seorang anak tergantung bapaknya. Tapi orang tua mah pasti ridho wae ka budak anu baik gitu kan. Pasti orangnya ridho. Cuma walaupun baik ya kita lebih baik lagi gitu kan. Kayak homi mau pergi bilang dulu. Karena tersalah ge bilang we. Kalau ada bapak ke mama sama aja lah ya. Mi jam 9 pulang ya. OTW. Gitu, cepat. Responnya harus cepat. Nah jadi homru mah Anwar nas eta mah. Ya nama homru disebut langsung Qur'annya. Disebut langsung. Kumaha mun aya jenis minuman dari selain anggur gitu. Kan eta mah enggak disebut di Al-Qur'an. Minyak nanti mah tina tadi jambu atau tina buah tina we difermentasi sarua gitu. Tetapi efeknya sarua jeung homar mata ngamabokeun mun teh mah. Nah eta mi dina bahasa agama disebutna kias. Apa Anwar? Kias itu analogi. Di apa? Disamakan gitu. Di apa? Dibandingkan. Karena homar itu bersifat memabukkan, maka minuman selain homar dari buah-buahan lain ya Mi ya. Walaupun beda buah tapi akibatnya sama, hukumnya disamakan. Nah, ini homru itu hukum pokok, hukum asal. Sedangkan minuman lain ya disebutnya nabid ya. Kalau hukum asal mah kan homar. Selain homar mah namanya nabid. Nah, nabid mah disebutnya puru. Bagian. Ini pokok, ini bagian. Karena ini memiliki akibat sama dengan ini, bahagiannya sama, ada bagian yang sama. Nah, mengembalikan hukum puru karena asal disebutnya kias. Radul par'i ilal asli. Dalam kehidupan kita juga Mi, kadang kita harus mengkiaskan gitu itu ya. Di situ pentingnya otak itu untuk berpikir. Nah, kalau ada masalah harus banyak dipertimbangkan. Gimana yang terbaik lah itu mengatasinya. Paham Anwar ya? Nah, kahiji anu termasuk mut najis teh nya barang najis ya, iya barang najis Anwar. Kahiji al-khamru arak, non? Al-khamru nya arak. Wal baulu. Contohnya, wal baulu jeung cikiih. Cikiih jelema, cikiih hewan sama, itu juga najis. Berapa? 2. Walgo itu jeung goit mah kotoran manusia. TAI. Itu juga najis. Berapa? 3. Warausu ROSA rausu. Raos. Bahasa Sunda mah rawas. Bahasa Arab mah warausu. Raus mah tai sato. Ari baol mau umum tadinya
bawal mah cikiih, cikiih hewan, cikiih manusia, bahasanya baulu. Kotoran manusia khusus sama goit bahasa nate. Kotoran hewan mana namanya rausu. Berapa? 4. Homarnya termasuk barang najis. Iya benana ye. Nu najisna. Terus cikiih, terus kotoran manusia, terus kotoran hewannya 4. Wadamu jeung getih, darah. Ini juga umum, darah hewan, darah manusia itu najis, ya, termasuk najis. Berapa? 5. Wal kowehu jeung nanah, tahu nanah kan? Nah, darah ya, darah yang putih itu ya. Bukan darah putih. Ya pokoknya mah darah nu berubah nih jadi koneng nih apanya? Koneng di sana nanah. Itu yang termasuk seperti genep. Wal koeu mah muntah, nya muntahan gitu kan. Ada dem teh olap. Kena baju, wah, kudu diganti. Kudu dicuci mun rek make salat. Sabab termasuk najis. Termasuk elai nah. Ngelai. Najis teh beda sama tina jero perut cenah teh. Mun kana baju ngelai teh. Duh, sungit lah dipake salat. Cuci. Berapa tadi? 7 nya sampai koi teh muntahannya. Wal kalbu kadalapan anjing tah. Gogog nya. Itu termasuk barang najis teh walaupun hidup. Wal hinjiru kasabaraha? 9. Bagong ieu mah. Bagong babinya begu. Wapar ahadihima ieu ka 10 mi. Wapar ahadihima jeung anak salah sahijina anjing atawa bagong. Paham? Jadi anak anjing, anak bagong sama najis. Kasabaraha ieu? 11. Mun teh mah anjing kawin jeung domba. Anakna naon ngaranna? Andom misalnya anjing domba anakna. Walaupun rupana domba. Nya teh juga anjing juga domba. Anggar we najis. Kan ada di dalam sasakala Sunda maning saha teh dayang sumi teh nikah jeung anjing nya boga anak manusia. Dayang sumbi anjing teh si tumang. Nah, itu teh mungkin nul akli. Tapi kenyataan mah enggak ada ya itu mah legenda namanya. Nah iya babi mun teh mah jeung domba, anaknya juga domba anggar we najis. Atau anjing jeung domba anu itu anggar we najis pahamnya. Wa parung ahadil mah teh kitu. Turunanana ti anjing atawa domba. Sanajan lain anjing deui kitu bentukna nya. Tawa anjing jeung sapi mun teh mah nya teuing kumaha. Subhanallah nya. Kan aya mi orang teh orang barat mah sok penasaran nya. Sok penasaran. Aya artis cantik mi tapi bodoh gitu. Artis cantik ditawarin uang mau nggak dinikahin sama orang Afrika kan yang hitam ya, jelek gitu mukanya tapi cerdas. Lakinya orang Afrika mukanya jelek tapi otaknya cerdas, sedangkan ceweknya cantik tapi belet gitu kan. Diuji coba gitu. Jadi si orang baratnya pingin supaya mereka menikah dikasih uang nih ya, dikasih uang besar gitu kan, yang penting mau dinikahkan gitu. Nanti diharapkan anaknya itu otaknya seperti bapaknya, wajahnya seperti ibunya. Wajahnya seperti ibunya, cantik atau cakep, otaknya seperti bapaknya, pinter. Ternyata setelah jadi pernikahan sampai punya anak malah nih otaknya belat rupanya jelek nih. Jadi Anwar salah naon itu berhasil gitu uji coba teh nya. Itu sudah diprediksi manusia karena kan usaha manusia itu kan hakikatnya dari Allah nya. Mengharap orang yang hasilnya cantik bikin cerdas malah ya jelek ya bodoh. Masih lain bapak nah cenah bapakna bareng batu dia cerdas.
Indungna masih mendingnya, balat agak cantik. Ada yang begitu. Gua juga dulu waktu itu ya, nah, di sekolah teh senang deh ke perempuan teh anu cantik tapi pintar gitu. Cantik balat teh pikiran balat teh besok hese cenah saya dididikna gitu. Anu balat teh telat gitu. Lila kan ngerti deh. Anu pintar deh. Alhamdulillah dapat nama. Ya cantik yang pintar. Berapa barusan? 11. Sama itu lagi udah lagi. Murid udah Wal maitatu kasabaraya? 12. Jeung bangke. Maksudnya ieu mah bangke hewannya. Saberapa mi? 11 nyabar. Iya, Pak. Kan deui. Kale kerok ya. Karena kudu apal. Tanu termasuk najis teh kahiji homar. Kadua cikii. Katilu tai jalma, kaopat tai sato, kalima darah, kagenep nanah, katujuh utah, kadalapan anjing, kasalapan babi, kasapuluh anak anjing atau babi. Wal meta tuh berarti 11 minyak. Jeung bangke. Bangke teh mi wasaruha jeung buluna. Dulu bangkenya wadil puha jeung naon? Dil puha teh kukuna. Wajil duha jeung kulitna. Wa udmuha jeung tulangna nya kabehanana we kitu maksudna mah nya. Cuma diperinci gitu. Geus we mun teh mah anjing teh katabrak paeh. Mun teh mah ngaceleng mun teh mah ku kakina atau naon nya misah. Najis we. Hayam halal so teh lamun dipencit. Itu mah katabrak nya. Jadi bangke hukumna najis. Tah porong teh kitu unggul dagang lagi ngayam bisi ayam tiren yang mati kemarin gitu. Katabrak aduh. Wah gue sih dijual ka pasar lah anyar keneh. Da moal kaciri atuh mi. Nya tah kumaha urang nu balanya urang teh nya halal we. Itu Islam wahkum bidawahir. Ngalam urang nyaho cara mucitna teu bener nya mun teh mah teu sesuai syariah gitu. Karena aya nu sok digorok mi. Leher hayam ya teh digorok ku kawat seret tapi suku tuh dikitu. Kan are nu bener dipencit nya ti luar ka jero. Ku kitu kan mun sekaligus seret dipencit langsung putus. Ku dikitu mah berarti mintul atuh doraka eta. Ada yang bilang dulu katanya ada yang ditusuk nih untama ieu teh leherna ieu uratna nya tadi kieu keun si peso seukeut teh lancip gitu set jiga enak teh jiga cutter gitu kok jadi di jero eta mah haram cara kitu ya sebaiknya kita nggak tahu lah ya. Pokoknya mun kita beli ayam yakini we mencita orang Islam. No mun mencina orang Islam mah henteu bismillah ge sah soalnya kan iman ka Allah. Tapi lamun mencitna orang non Islami nya mun teh mah humi di mana di Singapura banyakna kan bukan orang Islam misalnya dagang ayam. Wah, power gitu nya geus ganti ku endog. Sabaraha dia? 11 nya tah bangke termasuk buluna, kukuna, kulitna jeung tulangna nya. Bulu, kuku, kulit, tulang kabehanana nya eta oge najis. Ila matatal adamia kecuali bangke manusia, mayit. Nah bangke manusia mah henteu najis. Kita mau geus wudu, aya nu meninggal mun teh mah antal, tapi nu meninggalna ceweknya. Cewek. Antal teh batal. Kalau cowok batal. Yang cewek yang cowok mah batal.
tapi batalna wudu eta mah tina paantal kulitna gitu nya. Lamun jeung bangke mah eta mah karena najis nya, tapi henteu ngabatalkeun, cuma tinggal dicuci aja. Jeung jelema mah dah henteu bukan bangke nya, henteu najis gitu. Mun paantal teh tina segi pantalna batal wudu teh gitu. Mun tah mami geus wudu ya. Dede mun teh pipis ngeceret mun teh mah kekeceretan. Teu kudu wudu deui mi, tinggal cuci aja na. Paham? Benernya? Nu kena najis mah. Nu ripuh mah ke salat Id. Aya japati hiber ceret teh kade wae eta mah wayahna kudu balik. Ganti baju mandi heula. Seberapa ya? 11 nya kecuali bangke manusia. Wasamaka jeung lauk cai oge teu najis walaupun jadi bangke gitu. Paham? Maka dipasarkan ngajual ikan udah mati nggak apa-apa dah, bukan bangkai. Wajar roda jeung simut oge kan bisa dimakan, digoreng heula. Ya ge mun jadi bangke teu najis. Wal mudakatil mubahi jeung anu disembelih anu dimeunangkeun. Naon akluha ngadaharna teh ayamnya. Ayam mun teh mah ya disembelih heula, mati kan? Eta mah bukan bangke, teu najis. Ya mun teh geus wudu urang teh ngurus ayam, teu batal wudu. Da bukan najis. Kalau ikannya udah mati lama, Ya lamun bau mah jangan dimakan. Cuma tetap teu najis. Ya cuma bau unggul gitu kan. Tapi ari bangke, ari bau-bau teh mah kita bisa jadi najis oge. Nya, sebenarnya bakat ku lama misalnya jadi hancur kan. Ya mah maksudnya nu anyar kere. Ya, orangnya mah daek makan nu bau mah atunya wah, bau pisan bangke teh berarti selama gitu kan. Sabar aja Mi. Masih 11-nya. Kan ieu mah pengecualian istisna anwar bahasa agama seperti istisna dikecualikan gitu kan. Jeung bangke tah anu najisnya kecuali tah kecuali teh istisna nangaranna. Bahasa pengecualian. Nu henteu najis teh bangke manusia, bangke lauk cai, bangke simet jeung bangke hewan anu dipencit anu dimenangkeun ngadaharna. Mun teu meunang ngadaharna mah di urang mah anjing haram kanya misalnya dipencit ke haram we anggat najis nya. Di masa Syafi'i mi, di masa Maliki mah henteu. Kan beda isihan. Di masa Maliki mah ngan opat nu haram teh darah, anjing, babi jeung naonnya anu disembelih henteu maca bismillah teh henteu orang bukan orang beriman gitu. Saleh eta mah halal. Orai, kuda. Ya. Di Syafi'i mah kan haram orai teh, hewan-hewan anu teu layak. Kuda oge. Kumata di Syafi'i ieu haram, nya. Di Maliki ieu halal. Kumaha anu ngahalalkeun tah pengikut Maliki mun teh mah eta mah henteu nanaon. Tapi mun ceuk Syafi'i haram, ceuk Maliki haram tah ijma sarua. Tah mun anu ngahalalkeun teh murtad. Paham mi? Jadi udah disepakati ku ulama mujtahid disebutna teh ijma. Ijma mah teu meunang dilanggar. Mun dilanggar murtad. tapi kalau misalkan dia ngikut Syafi'i terus ngikut Maliki, misalkan di Syafi'i haram makan kodok misalnya ya, terus di Maliki mah nggak haram terus dia makan apa? Kalau dia Syafi'i nggak boleh pindah tanpa alasan gitu, nggak boleh. Kalau mau pindah semuanya. Syafi'i Maliki penuh gitu, nggak boleh dipilihan mi, namanya talpik. Itu dosa besar itu talpik, sudah anu yang ringan-ringannya nggak boleh. Kamu pindah sekalian. Atau intikol mah karena ada alasan misalnya ya, kita Syafi'i ini kan suami istri batal mempantal di Maliki mah kan henteu mun teh mah ka haji ya bapak jeung mamah mun teh mah pindah heula kitu mah ka mazhab Malik. Intikol namanya. Setelah ke Indonesia mah kembali deh pakai Syafi'i. Tapi intikol nggak apa-apa, itu nggak selamanya. Ya, tapi kalau mau ngahaja di pilihan nu ringan-ringan gitu tiap mazhab, nah eta mah talpik tidak boleh, haram.
dosa besar cek kuru bapak. Paham Anwar? Dikit lagi nih, sedikit ngantuk. Jadi 11 ya, termasuk anu diistisna tadi. Pamatala kot hadihin najasatu sobal insani au badanahu au musalahu au geroha minal jabidati marutubatin piha au pimulakiha pain kana lahatomun au laun orihun wajaba gosluha hatta jula. Kakir kes namanya. Najis 11 tadi ya. 11 tadi mun teu mah antol. Salah sahijinya nya 11. Antol karena pakaian atau karena badan atau ke tempat sholat. Antol kena gitu ta badan pakaian tempat sholat teh kekenaan ku najis. Salah sahijina baseuh mi mun teh mah najisna mah garing Anwar tapi tempat sholatna bajuna badan orangna baseuh atawa tempat sholat baju badan mah garing tapi najisna Basah. paham Anwar? Mun pada garing dua nama henteu. Tama keur salat ieu dia di lapangan, gelebug angin, eta kotok geus garing, kahiberkeun, nempel ka dieu. Ah, kitukeun deui orang teh. Ilang deui we nya, jatuh lagi gitu, eta teu batal. Asal eta langsung dia. Tapi lamun pasang pasti nempel kan? Nah, eta matak jadi matak teh jadi paksa we. Aya najis ya keur salat. Aduh. Ya nu jelas mah mah japatinya ngising, aduh kalasa bahasa jeung haneut eta mah jadi kusabab moal najisna batal teh gitu nya. Paham ya? Jadi najis mun teu najisna baseuh bendana nu keunaan ku najis kan ieu najis ieu tempat sholat atau baju atau badannya kakeunaan ku benda najis. Tanor benda anu kakeunaan ku najis disebutna ieu mutanajis. Nya, oh siapa nya? Jadi aya najis, aya benda anu kakeunaan najis. Di mana ieu benda teh kena kana benda eta benda disebutna mutanajis. Naon mi? Mutanajis artinya anu kakeunaan ku najis. Tah nu kudu kumaha teh naonna? Benahna signifikasi najisna ilang. Gitu kan di dia. Wajaba gosalaha hatta yajula. Di mana najisna kena kana badan atau kana pakaian atau kana tempat salat. Salah sahijina baseuh nya. Nu garing mah da tinggal disapukeun yang garing mah nya. Tai garing ieu. Pernah ningali teh kotak garing? Dulu mah banyak ayam wi. Suka modal di jalan kan. Nah, di tengah poe modal kepanasan kan keponokan jadi garing nih. Jika taneuh gitu. Tinggal disapukeun garing banyak. Teu kudu dikumbah ge lamun baseuh eta kudu dikumbah. Kecuali lamun najisna tina anjing Anwar atau babi nya eta mah kudu 7 kali. Eta mah anjing ngaletak piring. Kaletak ke piring. Gua ge pernah keluar kerja diletak ku anjing. Paksa dicuci 7 kali Anwar nyucina. Salah sahijina 7 teh harus campuran ku taneuh. Sina kiruh gitu. Entah mah mimiti cuci nya sabunan gitu. Cuci deui 2. Tanu katiluna cai anu make taneuh gosokkeun gitu. 3. Banjur deui 4. Banjur deui 5. Banjur deui 6. Banjur deui 7 baru dianggap suci. Aturan eta mah aturan agama orang kudu taat. Kalau di sungai kan ada tanah langsung. Nah, misalnya di sungai nih habis banjir kemarenan nepi ka ayeuna teh cenah teh sok-soklat kena Anwarnya. Geus campuran eta mah teh kudu tanah deui. Lebih praktis gitu. Tah di walungan. Tetap 7 kali. Kayak bersih berarti. Boleh. Itu juga enggak apa-apa kalau di kampung mah dulu suka di walungan mandi teh. Da caina musim gitu ge suci gitu. Musim kaneng oge. 7 teh geus ku eta wungkul mun teh masalah. Eta mah caina geus kitu. Hayang apik atunya nyiapkeun cai bersihna ember gitu kan. Nya. Sekali mun teh mah sabunan. 2 kali baru cai walunganna mun teh. Syarat eta. Jadi di agama mah kajian sepele ulah dianggap sepele.
lamun anggap sepele dosa orang teh. Pernah bapak teh waktu ngalamar yang jadi imam di masjid di daerah eta mananya lah Cisarantan gitu beh itu. Terus si Ina teh Anwar si Indekan teh nanya esok ieu cara naon teh dong asli sahwi apal teh apa nyingserikeun orang Persis nyingserikeun sebenarnya teh sopan nyelewat daraka teh teu menang ngaheureuykeun kan hukum walaupun kelihatannya sepele nya orang malah bersyukur aya doa sujud sahwi kan mana mah aranti gitu. Dianggap naon teu ngahormat kana hukum teh. Jadi kita harus menghormati hukum Islam walaupun kita belum bisa melaksanakan ya. Aku itu hukum Islam. Karjan Mar, ada pertanyaan? Ya, udah alhamdulillah. Nuhun ya.